Hlub nrog hluas nraug dab zaj. Nyob zoo tag nrho rau kuv ib tsoom niam tsoom txiv, ib tsoom phooj ywg hmov thiab tshua sawv daws. Zoo siab hnub no kuv rov tau los ntsib nej dua. Kuv yuav los muaj ib zaj me neej neeg los ib zaj dab neeg coj los tham rau peb mloog lub caij lub nyoog rau saum huab saum cua no thiab. Zaj neej neeg ntawm no kuj sau tuaj ntawm ib tug me viv ncaus los ib tug niam tsev nyob rau sab teb chaws Los Tsuas no. Koj kuj sau hais tias kom kuv pab muab koj zaj neej neeg ntawm no coj los tham thiab piav rau peb mloog lub caij lub nyoog rau saum huab saum cua no thiab. Es thov caw caw tag nrho rau kuv ib tsoom niam tsoom txiv, ib tsoom phooj ywg hmov thiab tshua sawv daws, nej ua lub siab ntuj ntev nrog kuv mloog. Tus viv ncaus los yog tus niam tsev ntawm no, zaj neej neeg thaum pib kom mus rau thaum xaus, seb yuav zoo li cas nawb mog. Tus me niam tsev no, koj kuj sau tuaj hais tias lub sij hawm ntawd peb yog yim neeg uas txom txom nyem tas zog. Hais kiag qhov ncauj hais tias kuv niam thiab kuv txiv lawv los quav quav yeeb tas zog thiab. Kuv kuj muaj cov kwv yau los yog cov niam hluas coob coob tas zog. Tab sis mas peb yim neeg no yog yim neeg uas nyob raws puag tom ntug zos xwb. Lub sij hawm ntawd ces kuv niam thiab kuv txiv lawv quav quav yeeb tas zog, kuv ib leeg mus ua liaj ua teb. Kuv kuj tsis yog tus ntxhais loj hlob thiab, kuv yog tus ntxhais nrab na, kuv tus niam laus twb yuav txiv lawm. Ces tshuav kuv xwb, kuv tseem nrog kuv cov niam hluas thiab nrog kuv cov nus lawv mus ua teb txhua txhua hnub. Ces hnub ntawd kuv thiab kuv ib tug phooj ywg wb tseem mus kwv dej nyob rau nram ib lub pas dej. Ces thaum wb mus txog rau ntawm lub pas dej ntawd ces ua rau kuv kho kho siab tas zog, ces kuv tseem xav hais tias lub pas dej no loj tag npaum li no thiab cas zoo nkauj tag npaum li no. Ces tsis zoo li luag tej laus hais tias lam muaj nraug dab mas ntshe yuav zoo nraug heev li los. Kuv tseem xav li ntawd na. Ces kuv tus phooj ywg tseem hais rau kuv tias mus tsuag tsuag mas koj pheej ua dab tsi na? Kuv thiaj hais rau nws tias tsis muaj dab tsi os, mus los mas. Wb ces dej tsuag tsuag tag nrho ces wb tseem los tsev na. Tiam sis kuv pom lub pas dej ntawd ces ua rau kuv kho kho siab tas zog thiab kuv yeej xav rawv li ntawd xwb. Ces wb los txog tsev hmo ntawd, peb ua hmo noj tag peb kho chaw pw, ces kuv tseem npau suav pom tus hluas nraug no na. Kuv pes pw twb tsis tau tsaug zog ces zoo li kuv ua yog toog, kuj zoo li ua kuv npau suav thiab ces tseem pom nws los tham kuv. Kuv yeej hnov nws tuaj, yeej hnov nws sab khau nrov nrov tuaj txog ntawm kuv sab phab ntsa. Ces nws hais rau kuv hais tias nyob zoo os tus muam, koj twb tsaug zog lawm los tsis tau? Thaum kuv hnov dheev nws lub suab li ntawd ces ua rau kuv tsim dheev. Kuv thiaj li teb nws hais tias kuv tsis tau tsaug zog, nyob zoo os tus nus. Nws thiaj li noog kuv lub npe thiab noog kuv lub xeem tag ces yeej sib tham cuag hluas nkauj hluas nraug na. Ces kuv yeej noog nws thiab ces nws hais tias nws nyob tsis deb ntawm peb ntawd thiab. Nws hais li ntawd rau kuv xwb ces kuv yeej tsis xav dab tsi thiab, kuv xav hais tias ua cas hmo no lam muaj hluas nraug tuaj tham kuv. Tiam sis qhov tseeb tiag ces nws yog kuv npau suav xwb, tab sis kuv ua cuag li kuv ua yog toog. Ces wb sib tham li ntawd, wb tham tham ib me pliag ces nws tseem hais rau kuv tias nws mus tsev lawm. Nws mus tsev lawm hmo nws mam li tuaj dua. Ces kuv thiaj li hais rau nws tias ua li ntawd mas kuv los sab sab lawm thiab ces koj mus tsev lawm hmo koj mam li tuaj dua na. Ces nws thiaj li mus tsev lawm. Ces kuv pw hmo ntawd ua rau kuv kho kho siab tas zog, kuv sawv tsees los xwb ces kuv tseem rov qab mus ev dej rau nram lub pas dej ntawd. Lub pas dej ntawd ces nws yeej nyob kiag ntawm ib tsab ntug pas dej loj loj ntawd thiab. Tag nrho peb lub zos ntawd yeej mus ev dej ntawm lub pas dej ntawd xwb, tab sis yeej tsis muaj leej twg paub hais tias lub pas dej ntawd muaj dab zaj li. Kuv tus kheej kiag los kuv twb tsis paub thiab, kuv tseem xav hais tias kuv tham tau hluas nraug xwb, kuv yeej tham tsis tau dab zaj li. Ces lub sij hawm ntawd wb sib tham los tau ib ntus ntawd na, ces kuv niam thiab kuv txiv lawv saib zoo nkaus li kuv txawv txawv tas zog, ces nkawd thiaj hais rau kuv tias cas ntu no kuv txawv ua luaj li. Kuv lub ntsej muag los tsis los plhu li yav tas dhau los, thiab ntu no kuv yuag yuag tas zog lawm es puas yog kuv mob qhov twg? Ces kuv hais rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd tias kuv tsis mob qhov twg os, kuv saib kuv tus kheej nkaus rog lawm lawm ntau. thiab zoo nkaus kuv twb loj los lawm ntau xwb es ua cas nkawd hais li ntawd. Ces nkawd hais rau kuv tias kuv yug heev li lawm. Es thiab kuv niam nkawd hnov kuv niaj hmo tham hluas nraug xwb es kuv tus hluas nraug nyob rau qhov twg. Ces kuv hais rau kuv niam nkawd hais tias kuv tus hluas nraug nws nyob ze ze ntawm peb no thiab. Kuv niam nkawd hais tias cas nkawd ho tsis tau pom dua li, es yog hais tias muaj sij hawm lawm hmo ces kom los hauv tsev, es los rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd pom seb yog tus neeg zoo li cas, seb ntxim puas yuav hlub tau kuv. Ces kuv thiaj hais rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais tias, aws, ua li os, yog lwm zaus nws tuaj dua kuv mam li hais nws los hauv tsev na. Ces wb tseem sib sib tham li ntawd ces hnub ntawd peb rov qab mus teb na. Kuv thiab kuv tus niam hluas wb ob leeg mus teb xwb. Kuv tus niam hluas ntawd muaj hnub nyoog li 8 xyoo xwb, tseem me me heev. Ces nws ua kuv luag wb mus teb, thaum wb mus txog tau, wb mus dhau kiag lub pas dej ntawd mus rau sab roob sab tid, ces tseem pom nws no, pom nws hu hu kuv, ces kuv tseem tig saib tom qub qab ua cas nws zoo nraug ua luaj. Ces nws tuav kiag kuv lub npe, nws hais rau kuv tias, neb mus dab tsi os? Kuv hais rau nws tias, o, wb pais saib teb xwb, es koj ho tuaj mus dab tsi thiab? Ces nws thiaj hais rau kuv tias, kuv txhob txwm tuaj nrog koj mus teb xwb os, es hnub no neb ob leeg xwb los? Nws tseem hais li ntawd rau kuv na. Ces kuv thiaj hais rau nws tias, yog kawg mas, wb ob leeg xwb os, es koj ho tuaj mus dab tsi, es koj ho tuaj txog ntawm koj thiab? Nws thiaj hais rau kuv tias, kuv txhob txwm tuaj ntawm koj xwb os. Kuv twb nyob ntawm no tos koj ntev ntev no lawm tab sis tsis tau pom koj tuaj li. Es kuv tuaj nyob tos koj xwb, es koj cas koj tuaj qeeb ua luaj mas? Nws hais li ntawd rau kuv. Ces kuv hais rau nws tias, twb yog kuv tus niam hluas wb tseem npaj thiab thiaj tuaj tsis tau txog xwb. Es hnub no koj tsis mus dab tsi los? Kuv tseem hais li ntawd rau nws ces nws thiaj li hais tias, tsis mus, hnub no ces nyob tsev xwb es kuv thiaj li nrog neb mus thiab. Ces hnub ntawd nws nrog wb mus teb na, nws yeej coj zoo li yam li peb tib neeg thiab, es tsis paub tias xyov yog ua li cas. Kuv lub siab cia li nyiam nws zuj zus, kuv yeej hlub nws zuj zus mus li lawm. Thaum wb sib paub los li ntawd ces ua rau kuv nco nco nws tag zog li lawm. Kuv yeej xav ntsoov txog nws xwb, lub sij hawm uas wb sib paub ntawd ces yog lub sij hawm uas cov nplej tab tom tuaj tuaj na. Kuv tus hluas nraug no, nws yog ib tug neeg uas loj siab zoo nraug thiab ntxim nyiam kawg nkaus li. Kuv yeej xav tsis txog tias nws yuav yog ib tug hluas nraug dab li. Ces lub sij hawm kuv tham kuv tus hluas nraug no heev ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais rau kuv tias kuv yuag yuag tas zog li lawm. Zej zog yeej hais ntsuj qees hais tias ntu no kuv txawv txawv tsis zoo li yav tas dhau los. Kuv tus hluas nraug no yeej tuaj nrog kuv tham txhua hmo no, nws yeej tuaj tas li. Ces kuv yeej tsis tau nug nws hais tias nws lub tsev nyob rau qhov twg thiab nyob rau thaj tsam twg kiag thiab. Tab sis kuv nug nws ces nws hais rau kuv tias nyob ze ze ntawm peb no xwb. Ces kuv tsis tau nug nws niam nws txiv npe thiab los ces wb tseem sib sib tham li ntawd xwb ces kuv niam thiab kuv txiv lawv cem cem kuv tas zog hais tias kuv tus hluas nraug kuv tham no es twb tsis muaj ib tug neeg nrog kuv paub es yog kuv ib leeg tham xwb es puas yog neeg mas. Ntshe tsam kuv tham tau hluas nraug dab xwb os, kuv niam yeej hais li ntawd rau kuv na. Thaum ntawd ces kuv yeej tsis nco qab ntshai dab tsi, kuv tseem hais rau kuv niam hais tias txhob hais li koj mas. Kuv tus hluas nraug no yeej yog neeg tiag tiag, nws yeej niaj hnub tuaj nrog kuv mus ua teb, thiab nws yeej niaj hmo tuaj nrog kuv nyob, wb yeej nyob txhua txhua hmo na kuv niam. Thiab kuv yeej nyiam nws heev, nws ib tug neeg uas loj siab zoo nraug heev li. Ces kuv niam tseem hais rau kuv tias los li ntawd ces ib chim nws tuaj koj kom nws los tsev peb saib nws sob. Ces hmo ntawd kuv niam hais li ntawd xwb ces nws tseem tsis tuaj no, hmo ntawd ces nws tsis tuaj lawm. Hmo ntawd nws tsis tuaj lawm ces tej zaum ntshe nws yeej paub hais tias kuv niam yuav saib nws, es yuav kom nws los hauv tsev vim tias peb lub tsev muaj dab qhuas ces nws yuav los tsis tau hauv peb lub tsev na, nws nyob rau sab nraud xwb. Ces hmo ntawd nws thiaj li tsis tuaj no, ces tag kis kuv rov qab mus teb, nws mam li rov qab lawv kuv qab tuaj mus teb. Ces kuv thiaj hais rau nws tias ua cas nag hmo koj ho tsis tuaj saib kuv lawm mas, kuv nco nco koj tas zog cas koj ho tsis tuaj. Nws hais rau kuv tias thov txim os, twb yog kuv muaj hauj lwm na, nag hmo kuv muaj hauj lwm es kuv thiaj li tuaj tsis tau. Tab sis kuv thiaj lug rau koj hais tias kuv mam li tuaj txhua txhua hmo kom tau li yav tas dhau los. Tab sis koj niam thiab koj txiv nkawd twb tsis ntseeg hais tias kuv yog neeg tiag. Koj niam thiab koj txiv nkawd xav pom kuv heev li es nkawd xav xav saib seb kuv puas yog neeg. Kuv thiaj li xav tias ua es kuv twb tsis tau qhia nws li sav, Ua li cas nws ho paub ne? Kuv thiaj li nug nws tias, Ua cas koj ho paub li koj mas? Vim kuv ntsia koj niam thiab koj txiv nkawd xwb ces kuv yeej paub hais tias nkawd xav li cas rau kuv lawm. Nws tseem hais li ntawd rau kuv xwb ces kuv tsis nco qab xav dab tsi thiab. Kuv tseem xav tias tej zaum ntshe yog nws ntsia li ntawd es nws paub xwb. Ces hnub ntawd nws rov qab nrog kuv mus ua teb ib hnub no, ib hnub tsaus ntuj ntais ces wb los txog rau ntawm, yuav luag txog ntawm lub pas dej ces nws hais rau kuv tias, nyob rau thaj tsam ntawd ces nws muaj plaub txoj kev sib tshuam. Ces nws hais rau kuv tias nws pem tsev lawm, lawv lub tsev nyob rau txoj kev sib tshuam ntawd rau pem. Vim tias txoj kev ntawd mus rau pem kuj muaj ib co zos Hmoob nyob coob coob rau pem thiab, ces kuv kuj tsis paub hais tias yog nws mus nyob rau pem los yog nws rov qab los. Ces wb thiaj li sib ncaim ntawm ntug kev sib tshuam ntawd. Ces kuv tus niam hluas wb rov qab los mus tsev, ho nws mus tsev lawm thiab. Ces kuv yeej tsis paub li no, kuv yeej tsis paub hais tias nws yog hluas nraug dab li. Ces wb twb sib tham rov qab los tau ib lub xyoos. Tau ib lub xyoos ntawd ces kuv yuag yuag heev li lawm, kuv niam thiab kuv txiv lawv hais rau kuv tias kuv yuag heev li lawm. Ces wb sib sib hlub tas zog no, hais txog ntawm txoj kev hlub ces kuv yeej muab tag nrho ib puas tsav yam rau nws. Kuv yeej swb kuv lub cev tag nrho rau nws li lawm, wb txoj kev sib hlub muab tag nrho ib puas tsav yam rau nws. Kuv yeej xav hais tias tiam neej no ces ntshe kuv yuav yuav nws xwb, yog dhau nws lawm ces kuv yuav tsis yuav leej twg ntxiv. Kuv tsis paub hais tias nws yog hluas nraug dab, tiam sis nws twb tuaj yug tau kuv tus ntsuj mus nrog nws nyob rau hauv sab nruab dab lawm. Ces wb sib tham li ntawd tau ib lub xyoos ntawd ces kuv yuag yuag tas zog. Nyob ntawm kuv niam thiab kuv txiv peb los txom txom nyem tas zog thiab ces twb tsis ua neeb kho kuv li, twb tsis mus saib ib tug yaig rau kuv li thiab. Kuv los kuv tsis paub ces kuv yeej tseem rau siab ntso tham. Kuv yeej tham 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 tus hluas nraug no los tau ntev ntev, kuv yeej muab kuv txoj kev hlub tag nrho rau nws. Hais kiag ncaj hais tias wb txoj kev sib hlub niam txiv saum txaj saum chaw, los yog txoj kev sib daj sib deev kuv yeej muab tag nrho rau nws li lawm. Lub sij hawm ntawd ces zoo nkaus li kuv lub cev tsis zoo li lawm na. Kuv mloog tau hais tias zoo nkaus kuv nkees nkees tas zog thiab kuv nqhis nqhis ub nqhis no. Ces kuv tseem hais rau kuv tus hluas nraug no hais tias cas ntu no kuv txawv luaj li. Kuv nqhis nqhis ub nqhis no thiab kuv nkees nkees tas zog es kuv ntshai tsam kuv muaj me nyuam xwb. Kuv hais li ntawd rau nws ces nws thiaj hais rau kuv tias los, tsis txhob ntshai mas, tseem koj muaj me nyuam los kuv yeej yuav koj. Ib cas los wb twb yuav sib yuav lawm tab sis mas tseem tsis tau zoo sij hawm xwb. Hnub twg zoo sij hawm ces kuv yeej tuaj coj koj mus nrog kuv nyob, nws hais li ntawd rau kuv na. Vim tias lub xoj ntawd ces yog lub xoj na 3 hlis ntuj xwb, tshav ntuj kub kub tas zog. Ntuj tsis los nag li, ces tshav ntuj kub kub ces nws thiaj li hais li ntawd rau kuv. Nws hais rau kuv tias kom tos txog lub 6 hli thiab 7 hlis ntuj, es lub xoj ntuj los los nag ntawd nws mam li coj kuv mus nrog nws nyob. Nws hais li ntawd rau kuv ces kuv thiaj hais rau nws tias los, ua cas kuv laj tos luaj thiab ua cas ho tos txog lub sij hawm ntawd mas. Nws thiaj hais rau kuv tias tsis zoo sij hawm es tos txog lub sij hawm ntawd tso, wb mam li sib yuav, nws hais li ntawd rau kuv na. Ces lub sij hawm ntawd kuv niam thiab kuv txiv lawv los tsis quav ntsej kuv li. Kuv twb yuag yuag thiab pw tsis sawv li lawm los lawv yeej tsis quav ntsej kuv li na. Vim tias peb txom txom nyem tas zog ces twb tsis muaj ib kis nyiaj coj los ua neeb coj los kho kuv li. Twb txom txom nyem los cas tseem tham tau hluas nraug dab thiab twb tsis muaj nyiaj los ua neeb kho. Ces lub sij hawm ntawd kuv niam thiab kuv txiv lawv ho haus yeeb tas zog ces lawv yeej tsis nrog kuv mus liaj mus teb li. Kuv cov teb thiab cov liaj tsheej daim ntau ntau los yog kuv tus hluas nraug wb ob leeg no mus ua tas xwb. Tab sis kuv yeej tsis tau pom kuv tus hluas nraug no lub tsev. Muaj ib hnub wb mus teb los, ces kuv thiaj hais rau nws tias wb twb sib hlub tag npaum li no thiab wb twb sib tham tau ib xyoos no lawm. Twb yuav txog lub sij hawm koj hais lawm es koj puas kam coj kuv mus saib nej lub tsev? Ces nws hais rau kuv tias cia ob peb hnub es kom txog lub sij hawm ntawd nws mam li coj kuv mus. Tsam kuv mus pom lawv lub tsev ces kuv ho ceeb thiab kuv ho ntshai nws lawm. Ces nws tsis kam coj kuv mus saib lawv lub tsev thiab no, ces kuv thiaj hais rau nws tias, wb twb sib paub ntev tag npaum no es koj twb niaj hnub tuaj tau ntawm peb lub tsev, es kuv twb tsis tau pom nej lub tsev li, es hnub no kuv thov nrog koj mus tom nej lub tsev yom, es kuv mus saib nej lub tsev seb zoo li cas thiab kuv thiaj li paub hais tias nej nyob rau qhov twg. Es ho peb hnub kuv niam thiab kuv txiv noog es kuv thiaj li paub qhia na. Nws hais rau kuv tias, peb nyob ze ze rau tom cov Hmoob nyob rau sab tod xwb. Es kuv thiaj rov qab nug nws ntxiv tias, es koj niam thiab koj txiv lub npe hu li cas mas? Ces nws qhia tau lub npe txawv txawv rau kuv xwb, ces kuv twb tsis nkag siab hais tias xyov lub npe ntawd txhais tau li cas, ces wb rov qab los mus tsev lawm. Tab sis txhua txhua zaus kuv tus hluas nraug no, nws yeej los txog ntawm ntu kev sib tshuam xwb, nws tsis kam nrog kuv los mus kom dhau los rau pem peb zos li. Nws nrog kuv mus ua teb los nws yeej tuaj nyob ntawm ntu kev sib tshuam ntawd tos xwb. Nws yeej coj zoo li nws nyob rau cov zos rau sab pem tiag tiag. Ces kuv thiaj li ntseeg hais tias tej zaum nws nyob rau cov zos pem xwb, nws tsis yog hluas nraug dab. Muaj ib hmo, hmo ntawd kuv tus niam hluas wb mus ev dej lig lig tas zog. Lub sij hawm wb mus ev dej ntawd ces cov neeg twb pw tag lawm. Vim kuv tus niam hluas hais rau kuv tias kom wb mus ev dej ev lawm hmo, kaj ntug es wb thiaj li tsis tau mus ev lawm, vim hais tias sab sab ces wb sawv tsees los xwb ces wb los ua tshais noj, es thiaj tsis tau mus ev, vim tias tam sim no ces twb tsaus ntuj lawm ces wb khiav khiav mus ev ib fij dej los cia tso. Ces kuv thiab kuv tus niam hluas wb tseem mus ev dej no, wb mus ev dej rau ntawm lub pas dej ntawd. Thaum wb mus txog hauv lub pas dej ntawd ua li cas zoo li kuv ntshai ntshai tas zog, ua rau kuv lub siab nyob tsis tus, kuv ntshai ntshai lub pas dej ntawd. Tab sis lub sij hawm ntawd ces twb txog lub caij uas rau hli ntuj lawm. Twb txog lub caij rau hli ntuj ces kuv ntshai ntshai lub pas dej ntawd ces kuv hais rau kuv tus niam hluas hais tias, me niam hluas, kuv me ntsis mob taub hau thiab ces kuv zaum pem roob no tos koj, es koj mus ce dej nram kwj ha los wb mam li mus nawb. Nws hais rau kuv tias, au niam laus, dej hnyav hnyav es kuv yuav cas nqa tau mas, koj kuj nrog kuv mus. Ces thaum ntawd cia li tuaj kiag ib nthwv cua txias txias tuaj ntawm kuv ib sab, ces tseem pom kiag kuv tus hluas nraug ntawd nyob ntawm kuv nraub qaum, nws hais rau kuv tias, au, neb tuaj kwv dej tsaus ntuj ua luaj. Thaum ntawd kuv ceeb ib plhaw kuv thiaj hais rau nws tias, ua, es koj tuaj dab tsi ntawm no mas? Nws hais rau kuv tias, au, kuv twb tuaj pem nej tsev es tsis pom koj, kuv nug koj niam es koj niam nkawd hais tias neb tuaj ev dej lawm. Kuv thiaj li lawv neb qab tuaj nram hav dej no xwb os. Ces thaum ntawd ua rau kuv kuj tsis nco qab ntshai thiab ces wb thiaj li mus ce dej. Wb thiaj li mus ce dej ntawm lub pas dej ntawd kwv los mus tsev, ces kuv tus niam hluas, thaum kuv tus hluas nraug no mus ce dej kuv tsis pom tab sis kuv tus niam hluas hais tias nws ntsia kuv tus hluas nraug no ces yeej ua ua nplai thiab zoo nkaus muaj ib liab ploog li. Nws ntsia kuv tus hluas nraug no zoo nkaus nyiag zaj xwb ces nws ntshai ntshai tas zog. Nws thiaj hais rau kuv tias, niam laus, wb mus tsev xwb os, kav liam wb txhob ev dej lawm. Koj tus hluas nraug ntawd es txaus txaus ntshai li. Kuv thiaj hais rau nws tias, yog ua li cas mas? Twb tsis pom nws txaus ntshai qhov twg ne, nws twb nyob li ntawd xwb ne. Ub, niam laus, kuv tsis tau luag li los kuv mus tsev ua ntej lawm na. Ces nws cia li khiav los mus ua ntej lawm. Kuv tus niam hluas no khiav los ua ntej ces kuv tus hluas nraug wb mam li kwv dej lawv qab los, wb los los txog rau nraum zoov. Twb yuav txog ntawm peb lub tsev ces nws hais rau kuv tias, o, kuv tsis nco qab ib qho hauj lwm lawm es kuv mus ib qho me hauj lwm kuv mam li lawv qab los na. Es koj mus ua ntej es kuv mam rov qab los nrog koj nyob, kuv mus me ntsis hauj lwm ntawm kuv tus phooj ywg tso. Ces thaum ntawd kuv los kuj ntseeg nws thiab kuv thiaj hais tias, ua li mas, mus tsuag tsuag los kuv nco nco koj es los nrog kuv nyob. Ces kuv tseem kwv cov dej los cia. Ces kuv los txog hauv tsev ces kuv tus niam hluas yeej quaj quaj rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd tias nws tsis tau luag, nws ntshai ntshai li. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd nug pes tsawg los nws yeej hais tias nws ntshai ntshai xwb. Ces nws pom kuv tus hluas nraug no ces nws yeej ntshai tshaj plaws li na. Ces nws hais rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais tias kuv tus hluas nraug txawv txawv, es kuv tus hluas nraug mus nyob rau nram hav dej zoo nkaus nws ob sab ko taw nkag mus hauv lub pas dej es yoj yoj es zoo li tus zaj. Thiab nws saib tus hluas nraug nim no tej tes tej taw mas ua nplai ntsuag qees xwb, nws tsis tau luag li. Vim kuv tus niam hluas no nws muaj hnub nyoog tseem me me, nws tsis tau plhis hniav, ces luag tej laus ib txwm hais tias me nyuam yaus yog tsis tau plhis hniav ces yeej pom pom poj ntxoog. Tab sis kuv kuj tsis ntseeg hais tias kuv tus niam hluas ntawd pom tiag, kuv xav tias yog nws dag xwb. Tab sis thaum ntawd los ua rau kuv kuj pib ntshai kuv tus hluas nraug no lawm thiab, vim hais tias wb twb sib tham tau ib lub xyoos es kuv twb tsis tau paub txog nws chaw nyob, twb tsis tau paub txog nws tsev neeg. Kuv tsuas yog paub nws ib leeg xwb, kuv hais thaum twg los nws twb tsis kam qhia kuv li. Ua rau kuv kuj ntshai nws lawm thiab, ces hmo ntawd kuv thiaj li xauj nws na. Txhua txhua zaus nws tuaj nrog kuv nyob ces kuv yeej tsis nco qab xauj nws thiab kuv tsis nco qab yuav xav hais tias kuv yuav xauj nws. Tab sis hmo ntawd kuv tus hluas nraug tuaj nrog kuv nyob, kuv thiaj li mus xauj nws. Kuv xauj nws los nws kuj zoo li tus neeg xwb, tsis ua li cas thiab. Tab sis tag kis kaj ntug sawv ntxov kuv mus saib nraum kuv sab phab ntsa ua cas ua nplai tag li. Kuv sab phab ntsa ntawd cov av ntawd ua nplai tas, kuv sab phab ntsa ua nplai tag, ua rau kuv poob siab nthav tias ua yog dab tsi os? Kuv sab phab ntsa no du lug ua nplai tag li, es yog dab tsi los ua li no rau? Tiam sis kuv ntshai ntshai, kuv yeej tsis qhia kuv niam thiab kuv txiv nkawd li no. Ces thaum ntawd los kuv thiaj li ntshai ntshai kuv tus hluas nraug no tas zog lawm. Kuv thiaj li tsis xav nrog nws nyob, nws tuaj txog los kuv yeej tsis xav nrog nws tham, vim tias kuv ntshai ntshai nws tas zog. Ua cas kuv mloog tau zoo li nws tuaj nrog kuv nyob es txawv txawv lawm. Nws tsis zoo li yav tas dhau los, vim tias nws tuaj nrog kuv nyob mas aub tom tom tas zog. Aub yeej tom tsheej tsaug tsheej tsaug nyob rau ntawm peb sab phab ntsa xwb. Ces nws nyob nyob ces nws hais tias, Ob, nej cov niag aub tom tom ces kuv rov qab mus tsev lawm es lwm hmo kuv mam tuaj dua na. Nws hais li ntawd rau kuv ces nws mus tsev lawm. Ces lub sij hawm ntawd los kuv niam thiab kuv txiv lawv saib kuv tsis zoo li lawm tiag tiag lauj. Kuv ib hnub kuv daj ntseg zus, ib hnub kuv yuag zus, ib hnub kuv sawv tsis taus lawm zuj zus, kuv mus ua tsis taus liaj taus teb lawm. Ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd thiaj li mus thov tau ib tug yawm txiv nyob hauv peb tsoom hauv saib ib tug xyab rau kuv hais tias ua cas kuv mob mob es kuv tsis zoo li lawm. Ces tus yawm txiv ntawd thiaj li saib xyab no, nws saib xyab ces nws hais rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais tias, kuv tus hluas nraug uas kuv tham no tsis yog hluas nraug neeg, yog hluas nraug dab zaj xwb. Twb yog kuv mus ua liaj ua teb es kuv pheej seev seev es tus hluas nraug dab zaj no thiaj los nrog kuv tham. Zoo tshaj plaws ces tsis txhob pub kuv tham tus hluas nraug dab zaj no lawm thiab. Twb yuav txog lub sij hawm nws yuav tuaj yuav kuv. Yog kuv niam thiab kuv txiv lawv tsis kho kuv tiag ces nws yuav tuaj coj kuv mus nrog nws nyob. Vim hais tias nws tos ntsoov lub sij hawm ntuj los nag ces nws yuav coj kuv xwb. Ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd mam tig ntshai lauj, nkawd mam li tig ntshai ces nkawd mam los ua neeb kho kuv. Nkawd los ua neeb quas npaum cas los yeej quas tsis tau, vim wb txoj kev hlub loj heev li lawm. Thiab wb twb muaj txoj kev nkauj nraug ua ke thiab thaum ntawd kuv twb muaj ib qho me nyuam lawm. Ces nws los hais rau kuv tias, hais rau koj niam thiab koj txiv lawv hais tias kom lawv tsis txhob ua txuj ua ci na. Tseem lawv ua txuj ua ci npaum li cas los yeej cheem tsis tau kuv thiab yeej thaiv tsis tau kuv. Vim wb txoj kev hlub twb loj heev, kuv twb tau koj tag, koj twb tau kuv tas lawm. Thiab tam sim no wb twb muaj ib tug me nyuam ua ke lawm ces kuv yeej tsis tso koj dim li. Thaum ntawd ces kuv ntshai ntshai nws tas zog, kuv yeej tsis kam nrog nws tham li lawm. Nws hais rau kuv tias thov los mas nrog kuv tham thiab, kuv nco koj heev li. Los kuv yeej hais rau nws tias kuv tsis xav nrog koj tham, kuv tsis muaj sij hawm es kuv tsaug tsaug zog ces kuv pw lawm. Kuv yuav hais rau nws los kuv ntshai ntshai tsam pliag nws ua phem rau kuv thiab los. Ces hnub ntawd kuv tus niam hluas wb rov qab mus teb dua. Wb mus txog puag tim kev ces rov qab pom tus hluas nraug no na. Thaum pom dheev tus hluas nraug no ces kuv tus niam hluas yeej quaj tuag tsis hos kuv ces ntshai ntsej muag dub tag poob plig tag li. Wb ntshai nws tshaj plaws ces nws hais rau kuv tias, ces kuv quaj thov nws kiag, kuv tias kom thov nws txhob los ze kuv lawm. Nws hais rau kuv tias kuv hais dab tsi li ntawd, nws hlub kuv heev ua cas kuv thiaj li ua li ntawd rau nws. Ces kuv thiaj hais rau nws hais tias koj thiab kuv wb sib hlub tsis tau, thiab wb mus tsis tau ua ke vim koj tsis yog neeg, kuv yog neeg, koj yog dab. Es wb txoj kev hlub mus tsis tau. Thaum ntawd nws quaj heev rau kuv na, nws hais rau kuv tias koj hais dab tsi li koj? Txawm zoo li cas kuv yeej yuav coj kom tau koj mus nrog kuv nyob, txawm zoo li cas los kuv yeej yuav hlub kom tau koj xwb. Thaum ntawd ces kuv ntshai heev li. Kuv tus niam hluas wb tsis rov qab mus teb no, wb rov qab khiav los mus tsev. Wb khiav los mus tsev vim hais tias wb los mus tsev ntawd ces yuav tau los hla lub pas dej ntawd. Peb yeej niaj zaus los hla lub pas dej ntawd peb mam los tsev. Lub pas dej ntawd nws loj loj tas zog, ces peb yeej los rau sab ntawm ntug na, peb los rau ntawm tus ntug dej peb mam li los mus tsev. Ces thaum wb los txog ntua saum roob xwb ces kuv tus hluas nraug nws ntes tib pob rau pem qhov peb sib tham pem tias wb khiav los mus tsev na. Wb los txog ntua ntawm ib sab ntug dej ntawd ces lub pas dej ntawd ces lais pes txias. Lub pas dej ntawd ces nphau nphwv tuaj los rau kuv tus niam hluas wb los ces wb khiav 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 wb ntshai tshaj plaws. Khiav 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 tab sis mas zoo li yus txoj hmoo yeej tsis los tiam li no thiab. Thiab zoo li dab vaj dab tsev los kuj pab yus tshaj plaws ua rau kuv tus niam hluas wb khiav dhau plaws. Wb khiav ceev ceev dhau plaws nto plaws saum roob, ces lub pas dej ntawd ua kiag ib nthwv los muab qhov txoj kev ntawd es lub ntug dej ntawd npog kiag. Ua rau txaus ntshai tshaj plaws lub pas dej ntawd ces ua cuag dab tsi xwb cuag lub pas dej ntawd twb yuav tawg ua rau kuv ntshai heev li. Kuv tus niam hluas wb ntshai heev li wb thiaj li khiav rov qab los mus tsev ces kuv niam thiab kuv txiv hais rau kuv tias ua cas wb twb mus teb ho rov qab los. Kuv thiaj hais rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais tias twb yog hais tias no wb mus txog ntawm lub pas dej ntawd es rov qab pom tus hluas nraug ntawd wb ntshai ntshai rov qab los xwb. Ces nkawd thiaj tsis pub wb mus teb no ces thaum ntawd kuv mob heev li kuv tsis kam ntsib kuv tus hluas nraug no. Tsaus ntuj kuv pw los nws los tsa kuv sab nraum phab ntsa mas nws hais kuv cuag dab tsi. Tam sim no ces nws los nrog kuv tham ces nws tsis zoo yus tus yav tas dhau los lawm. Nws los nrog kuv nyob ces tsw lwg ntxiag xwb, aub tom ntsuag qees. Nws los hu kuv lub npe npaum li cas los kuv yeej tsis teb li na. Kuv yeej tsis teb li ces kuv hais rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd tias kuv tsis tau luag li ces peb sib pauv txaj pw. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd thiaj li mus pw rau tom kuv lub txaj ho kuv mus pw rau tom kuv niam thiab kuv txiv nkawd lub txaj. Tab sis lub sij hawm ntawd kuv yeej paub tias kuv muaj me nyuam tab sis kuv tsis pom qab yuav ua li cas. Ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd yeej ua kawg kev li, lawv yeej nkaus yeej pab tsis tau kuv thiab kuv tus hluas nraug no. Ces ua rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd kawg tswv yim los pab kuv. Nkawd hais rau kuv tias kuv tsis txim txiaj ces nkawd tsis muaj dab tsi yuav pab kuv lawm, es kav liam kuv ua ib siab mus nrog kuv tus hluas nraug nyob es kav liam. Tej zaum nws kuj hlub kuv thiab, thaum ntawd kuv plab me nyuam los twb loj lawm. Ces lub sij hawm ntawd twb txog lub sij hawm 7 hli twb yuav rau lub 8 hli. Ces ntuj los los nag tas zog na, hnub ntawd ntuj los los nag tas zog, los nag loj tshaj plaws li, ces ua zoo zoo li nws ua rau kuv siab thiab los yog ua li cas, ntuj twb los nag loj tshaj plaws. Ces ntuj tu kiag na, tu nag kiag los nag tshauv xwb, ces kuv tseem mus kwv dej. Kuv mus kwv dej rau ntawm lub pas dej ntawd, vim tias ntu ntawd ces kuv tus hluas nraug twb tsis tuaj ntsib kuv li lawm. Ces kuv xav tias tej zaum nws twb mus lawm, nws ua tau ib siab lawm. Tab sis qhov tseeb tiag ces nws tseem tab tom mus npaj yuav tuaj yuav kuv xwb. Ces kuv mus ev dej nyob rau ntawm lub pas dej ntawd, ces kuv tseem mus ce tau dej, ces kuv tseem tias, o, cas lub pas dej no es ntuj twb los nag loj tag npaum li no los pheej tsis daj, tseem ntsuab xiab xwb ne. Kuv tseem xav li ntawd. Ces thaum ntawd tsis pom kuv tus hluas nraug los kiag na, kuv tus hluas nraug los kiag kuv ntshai heev. Thiab thaum ntawd ces kuv pom lub pas dej ntawd ces laim pes ua rau kuv qhov muag daj vog, ua rau kuv tsis nco qab hlias. Ces kuv hnov zoo nkaus li dab tsi muab kuv tib kauv xwb. Ces thaum ntawd ces kuv tus niam hluas thiab ib co phooj ywg lawv nyob rau saum lub roob saum no lawv ntsia kuv. Lawv ntsia kuv nyob rau ntawm tus ntug dej, ces lub pas dej ntawd muaj ib nthwv dej loj loj los muab kuv kuav kiag mus rau hauv lub pas dej lawm. Thaum ntawd kuv tus niam hluas lawv ntshai tshaj plaws, tab sis nyob li ntawm kuv ces kuv yeej tsis huj xwm dab tsi li. Kuv hnov tau hais tias muaj dab tsi los muab kuv tib thawb xwb, ces kuv qhov muag tsaus ntais. Ces kuv rua muag ua li cas kuv nyob rau ib lub teb chaws txawv txawv tas zog. Kuv tus hluas nraug tuav rawv kuv tes, nws hais rau kuv tias, zaum no kuv tau koj los ua kuv tus lawm tiag. Kuv tos hnub no los lawm ntev tab sis tsis muaj txog hnub no li, hnub no kuv tau koj los ua kuv tus. Ces thaum kuv mus txog rau hauv es cas kuv plab me nyuam twb loj loj lawm twb yuav los so. Ces nws hais rau kuv tias kuv niam thiab kuv txiv lawv mas cem kuv tshaj plaws hais tias koj twb yuav los so es kuv tsis txawj tuaj yuav koj. Ces thaum ntawd wb thiaj li mus txog tom nws niam thiab nws txiv tsev, ces lawv thiaj li lwm qaib rau wb, lawv yeej zoo li nyob saum neej no thiab. Ces kuv niam thiab kuv txiv lawv nrhiav nrhiav tsis tau kuv li, vim lawv tsis coj kuv tus ntsuj plig, lawv coj kiag kuv tus neeg kheej coj mus rau sab hauv lawm. Ces muaj ib hmo, ces kuv tus txiv wb thiaj los ua npau suav rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais tias kom nkawd txhob ntes kuv es kuv twb mus ua neej zoo lawm, thiab kuv twb mus yug tau kuv tus me nyuam yim tug me nyuam tub uas ntxim ntxim hlub tas zog. Kuv thiaj hais rau kuv niam hais tias kuv niam thiab kuv txiv, kuv thov txim os, kuv tsis tau ua rau neb noj neb haus. Es nim yog kuv tsis txim txiaj es kuv thiaj li mus yuav kuv tus txiv no lawm. Wb yeej tseem hlub hlub neb li qub nawb, nej muaj dab tsi ces neb hu wb, wb mam li los pab neb. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd quaj tshaj plaws li, ces kuv tus txiv wb rov qab los mus lawm. Nyob rau li ntawm kuv niam thiab kuv txiv lawv ces lawv tias lawv nrhiav nrhiav tsis tau kuv. Kuv tus niam hluas los qhia li ntawd rau kuv niam thiab kuv txiv ces lawv ib ce tuag tag, lawv tuaj nrhiav npaum li cas los yeej nrhiav tsis tau. Lawv tuaj nrhiav ntawm lub pas dej ntawd los lawv yeej nrhiav tsis tau, lub pas dej ntawd tsis muaj neeg kam nqis thiab vim txaus txaus ntshai tas zog. Lub pas dej ntawd ntuj los nag npaum li cas los nws yeej tsis daj li no, nws yeej ntsuab xiab xwb. Ces ua rau tsis muaj neeg kam nqis mus rau hauv lub pas dej hauv ces lawv thiaj li nrhiav tsis tau kuv. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd tu tu siab tas zog hais tias vim yog nkawd txom txom nyem es nkawd thiaj li pab tsis tau kuv, tab sis kuv niam thiab kuv txiv tsis ua li cas mog. Neb txom txom nyem los kuv yeej hlub neb es kuv thiaj khwv khwv rau neb noj, es hnub no kuv mus yuav txiv lawm los kuv yeej tseem hlub neb li qub. Neb muaj dab tsi los neb tseem hu tau kuv li qub nawb. Kuv mus yuav kuv tus txiv no tau ntev ntev xyoo, wb twb muaj tub me nyuam puv vaj puv tsev tag, wb twb los laus lawm thiab. Ces kuv yeej tseem ua npau suav los rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd txhua txhua hmo hais tias kuv tseem noj qab nyob zoo, kom kuv niam thiab kuv txiv nkawd txhob txhawj kuv. Ces kuv tus niam hluas los nws yeej nrhiav tsis tau kuv li thiab. Ces thaum kuv tus niam laus no mus yuav txiv li no tag lawm ces tshuav kuv nrog kuv niam thiab kuv txiv nyob, peb txom txom nyem tas zog. Kuv yeej xav tias ntuj, niam laus, ces koj nyiam mus ua koj lub neej zoo es lub neej ntsiag to, es koj nyiam tseg ntua kuv niam thiab kuv txiv peb nyob rau tom qab es peb nyiam nco nco koj tsis txawj tag. Es hnub no es kuv nyiam mus teb ib leeg es tsis pom koj, kuv tuaj txog ntawm lub pas dej no es kuv nco nco koj tas zog, kuv xav tias koj nyob rau hauv es kuv nco nco koj niam laus. Kuv tus niam laus no yog ib tug niam laus ua siab zoo zoo tas zog, wb sib sib hlub heev. Kuv tus niam laus tsis nyob lawm ces ua rau kuv twb tsis pom qab nyob tag nrho thiab. Ces tau tsis ntev tom qab ntawd ces kuv kuj los mus yuav txiv lawm thiab kuv kuj muaj tub me nyuam. Tam sim no kuv twb muaj hnub nyoog li 60 xyoo, me tub me nyuam puv vaj puv tsev muaj tub muaj nyab tag, es kuv thiaj muab zaj neej neeg ntawm no coj los tham thiab piav rau peb mloog los xaus li no xwb. Peb mam sib ntsib nyob rau lwm zaj.